1st April 2024 as the 29th annual of the signing of MOU in 1995 to strengthen the Sixth Schedule. Atumi niphai isi arni Singhason keparlo Sar-et Singnar gaon along ASDC atum pen 29th anniversary of the signing of MOU in 1995 to strengthen the Sixth Schedule amei kepadopon along alohi sarpo aman pen nangkachetongdun atum lake Chandrakanta Terang, President ASDC Central Committee, Ramsing Tokbi, Secretary ASDC Diphu District Committee, Kesop Terang, President Bokolia District Committee, Mandal Inghi, Vice President KSA Central Committee lapen penang an kethe keding atum chetongdun. 1986 aningkan 17 May arni ASDC amahang nangthek pen Autonomous State apharman ASDC, KSA, KNCA pen chingrumpet pen ajakong chelongsi 1995 aningkan 1st April arni ASDC Assam Government, Central Government angbong MOU lamdon kachetokdam lasi pining 1st April 2024 MOU amahang kethek arni katalondun. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan isi kethepik arni lo, labang ke 1995 aningkan 1st April arni, pini arni lo, ASDC, KSA, KNCA lapen NCHSF, labang ke Dima Hasao NC Hills Student Federation, laso angbong India Government, Assam Government lapen ASDC, KSA, KNCA lapen kachesong atum aphan angbong pini abang ke lamdon kachetok arni lo. Halaso ahut lamdon kachetok te aphrang sitame nelitum kadokave methang asong angbong lapen kaprek kaprek along nelitum mei kethe padopamlo, si rally padodamlo, rat atum pen chingripet pensi halaso ahut Central Government pen pima kelong pima nangkepiji ilitum kachingvai ateng pen labang ke chedon pulote labang ke dengdet si keme pu alam lo. Tebonta nelitum ahin pen kachingvai kachetondam mate ondam ke lalo, nelitum Autonomous State kalidet pu sitame ajakong abang ke nangpi nangji, labang ke ilitum compromise nangne, labang ke ekeng phu patong nangne. Ek number abang ke executive power. Department ke-ong 30 department aphi abang ke, aphrang ke 17 department chot, aphi abang ke 30 department aphi abang ke kaprek kaprek department vanglo. Laso department vangdet pen aphi abang ke laso methang executive power pusi pulo abang ke, karjobaki khomota pusi pulo, methang kechari labangso council along laso ajakong long nangji. Laisi lo. Hini abang ke legislative power, aron kesemar. Lasi kadokave out of 30 department pen 14 ni a-department abang ke Autonomous, Karbi Anglong Autonomous Council emethang aron chesomar un. Kethom abang ke SP lapen DC, District Administration lo, labang ke annual confidential report pusi pu. DC atum dak kam nangklem pen chok ma chokche ma, keklem heno ma henone ma labangso aputhak character certificate punoi, annual confidential certificate punoi, laso certificate Karbi Anglong Autonomous Council aphan ajakong nangji. Lasi lahelo jasemet abang ke Autonomous State kali pu sitame halabangso abang ke isi nearest to Autonomous State, Autonomous State adung lo. Ajakong ke komrem pu sitame basic abang ke ilitum executive power lapen legislative power lapen budget kesemar ajakong, lahei ajakong an ke ilitum chevanlo. Chevan pensi non Karbi Anglong Autonomous Council ilitum halaso haidet pen aphi council election dolo, hailo puthot aningkan tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen methang kechesomar ajakong, ningkan isi tangka ko-an nangji ma pen nanglok laso ajakong abang ke chevan longlo. Tebonta aphi ningduk alam lo, Congress atum vangdet pen aphi abang ke lahei ajakong abang ke pachirui thulaplo. Ako non het ang BJP a-government vangthulelo, MOU jitu kachetok laso ajakong abang ke puthot sakuri kipi pen danglo kadokave tame inherent subject, jeno ke LP school lake inherent subject, Karbi Anglong Autonomous Council 1951 pen amahang thek raprap ajakong isi ke longle. Longle amethang patta kepi un ajakong do, ajat do lake inherent subject pusi pulo. Lapen primary education sitame, LP school sitame labang ke ilitum methang ajakong do. La-an chot kali MOU pulo tangte labang ke high school, ME school, high school, LP school, ME school, high school, up to higher education and college anta Karbi Anglong Autonomous Council labangso kachari un, labangso ke administrative labangso ajakong ke dolo. Seta aphi abangke Congress BJP laso adak nangcharidet pen abangke lahai hui ajakong abangke chepon thulap lalo. Hini abangke tangka maha lahai abangke nangke online nangselo kadokave. Online si non abangke menang anlo sakuri klem atum lahai chinipo, online pen si menang an aphong sa dolo. Hini abangke do-an ajakong do-an sitame langdamlo pulote halabangso ahut Bodoland pen jitu agreement kedo, Jharkhand pen agreement kedo, laso ajakong an pen ilitum compare dam langdamlo pulo tangte ilitum ajakong thenailo halaso ahut langdamlo pulo. Lasi jasemet abangke halaso ahut sitame rat pen isi kachethan kechimum alam ke lalo, chepakeng alam ke lalo. Nelitum ke jur jobosti apra angsong kedo atum matha vongvong pen keklem lason kali, chingvai sar pensi ta keklem. Lasi ilitum pulo labangke autonomous state kali, 244A kali. Lasi labangke itum MOU ajakong ilitum laso ajakong ilitum chevan nangpo. Lasi halaso ahut cherailo labangke Karbi atum kepu sarlamthe ason an pudang klok chonghong un-e pu ason kechonghong adai pu asonsi ilitum abangke halaso ahut MOU abangke chetoklo do-an ajakong abangke. Lasi laso MOU aphan jongsi A to Z, letter and spirit jongsi implement ji pulo tangte labangke non ningkan pho ningkan kep anta nangne, ilitum aphan hemprek nangpijokje, autonomous state nangpijokje. Lasi laso kechingrai ponji aphansi ha AGP a-government ahut punoi, non kong kedamtang Congress a-government punoi, non BJP a-government sitame jakong do-an ke nangkepi kevangtang an ajakong ako kechepon thu. Lamati kephere meme abangke. Lasi lahelo jo, kadokave alam mathalo pulo tangte ilitum kachesong pu sitame ilitum laso dokoklo. Halaso ahut abangke Congress atum pulo, Congress a central government ajakong pulo, halatum nangthanlo. Oh, nelitum ke separate state mate hemprek kepi abangke a-policy ave pusi nangpulo. Lamsi nelitum ta kroi nangkoklo. Seta aphi abangke Jharkhand, Uttarakhand, Chhattisgarh abangke hemprek pi-etlo. Laso ajoinesi aphi abangke ilitum piju piju pen dak chepenglo, chepeng pensi ako 244A abangke laso implement meeting abangke ilitum puthot chesong pon thu nangpo pu laso ajakong pensi ilitum chesonglo. Laso ajakong pensi lasi pini arni abangke very historic day. Historic day kipu abang phurkimo arni. Athe ilitum aphan India government aso nangbidet pen aphi. Itum ke India asor kali mati. In a sense abangke North East kedo-an arat atum abangke. Lasi hako ko a-map ta nangli lang-ik tha. Bharat a-map langlo pulote, Indian a-map langlo pulo tangte pu North East havar abangke ingthanpon ti. Tamane we are not Indians. But after British regime, British atum vangdet pen aphi abangke Yandabutri to 1826 aningkan aphi abangke British Manaron pusi pulo, laso Manaron aphi abangke agreement dolo, aphi abangke British arideng damjuilo. British arideng damjui pen aphisi piju piju pen non itum abangke India aso chipu thekthepin pen Karbi atum sitame India aso nangvidetlo. Athe ilitum ta swadhin mati. Sovereignty power do, emethang arecho do, emethang alam do, emethang aki do, emethang ajutang do, emethang alongri do, alongpat do, kadokave do. Lasi isi adet kosonsi kechari pon nangji ma Karbi atum ta dorlim. Itum puthot chesong pon thu nangpo pu laso ajakong pensi ilitum chesonglo. Laso ajakong pensi lasi pini arni abangke very historic day. Historic day kipu abang phurkimo arni. Athe ilitum aphan India government aso nangbidet pen aphi. Itum ke India asor kali mati. In a sense abangke North East kedo-an arat atum abangke. Lasi hako ko a-map ta nangli lang-ik tha. Bharat a-map langlo pulote, Indian a-map langlo pulo tangte pu North East havar abangke ingthanpon ti. Tamane we are not Indians. But after British regime, British atum vangdet pen aphi abangke Yandabutri to 1826 aningkan aphi abangke British Manaron pusi pulo, laso Manaron aphi abangke agreement dolo, aphi abangke British arideng damjuilo. British arideng damjui pen aphisi piju piju pen non itum abangke India aso chipu thekthepin pen Karbi atum sitame India aso nangvidetlo. Athe ilitum ta swadhin mati. Sovereignty power do, emethang arecho do, emethang alam do, emethang aki do, emethang ajutang do, emethang alongri do, alongpat do, kadokave do. Lasi isi adet kosonsi kechari pon nangji ma Karbi atum ta dorlim. Seta aphi ke India aso nangvidet pen aphi abangke ilitum sovereignty power abang avedetlo. India government along damjuilo, constitution along damjuilo, laso ajakong pondetlo. Te pu sitame ilitum India aso nangvidet pu sitame, this is the first time kechengsi lo India aso pu ilitum aphan pinchongdet pen aphi abangke India government pen kachetok cheng agreement lo. This is a historic agreement pu kelang. Lasi ilitum abangke dorde pusi, chokchelang pusi non abangke puthot. Seta ilitum 244A angdeng ke-un damji aphan isi tebok hetlo. Athe do-an ajakong abangke ilitum mena an chemalo. Komrem ajakong kom-ulang, dorde lang, ala ke 244A kali. Lasi non het jong nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame nelitum chingvailo. Akai Doctor Tuliram Ronghang nanghanglo, hemprek aphuthak chingvai nang. Chingvai nangte, nangtum nanghang pulo chingvai damlo. Lasi alangliphan ta pulo. Semson Sing Ingti akai pen next ke nangli le arjap noi. Hemprek kepikang noi, nangli klemdet noi, nangli klem un ke. Lasi aphi abangke ako initiative lo nelitum aphan ko choningri thulo labangke. Chief Minister aphan nangpachetong nangji pulo. Chief Minister aphan ta nelitum chetong damlo. Chetong dam pensi alangli ta lamchak nangpilo. Non election dobomlo. Isi election nang notification dopo. Lasi nelitum abangke nek pachinipo sorkar aphan. Election jodel pulo tangte nanglitum aphan central government pen nangpachetongji aphan labangke nelitum klempo pusi lamchak nangchipidunlo. Lasi jasemet abangke, lahenlo jasemet abangke non Hemprek aputhak pini abangke historic day. Labangke MOU kachetok arni lo. Laso angdeng pen, isi milestone lo labangke. Aphrang kedamji aphan isi nangli Dokmoka damji pulote, ba Bokolia damji pulote, mile kene dodo mati. Isi angdeng an ilitum 1 kilometer, 2 kilometer lasonsi isi angdeng an ilitum unlo. Lasi MOU pen non abangke Hemprek jitu 244A laso implement ji aphan abangke ilitum adim atovar tebok harlo pusi nelitum mathadam. Jongsi rat atum aphrang ason thurkak pen ilitum sorkar aphan ilitum isi pressure itum pi. Non election angbomlo, lasi election ahut abangke ilitum lahai kadokave la matha pensi, kadokave vote epakpak sitame, ne vote epak sitame lake Hemprek ajoine, ne vote epakpak sitame ne sumar kadokave kereng apji aphan ajoine, ne vote epakpak sitame labangke ne longri ne longpat longle echet ta bang aphan kepipedetji aphan laso apharman si ASDC nangpudang chesong bang. Nangta PGR aputhak punoi. Mai ko chesong bang ave. PGR, VGR aputhak nelitum si chenglo, chengphitlo, aphi ke nanghang unjo. Mesenlo he isi abangke chorolo alangtum aphan. So laso initiative ke nang abangke avedetlo. Laso pen sitame itum border aputhak, Meghalaya pen border laso problem dobom. Lasi Meghalaya border sitame alangtum abangke chak pamelo. Border area along kedo, Meghalaya pen kedo arat atum aphan sitame jasemet nelitum pulo labangke 1951 aningkan jitu constitutional isi boundary do, nangpitang do, a border nangpitang do, constitutional boundary pusi pu. Lasi laso aputhak ke nelitum arjap thit nangsi chesonglo. Laso pensi aphi abangke alangtum kroilo. Lasi give and take pu laso policy aputhak nelitum oppose lo. Nelitum ke longle jata pilongle ako nangtang pinang nelitum a border do. Give and take policy nelitum kroike. Aphi abangke Chief Minister amethang masi nangkechak unlo. O labangke Karbi Anglong pen Meghalaya kechedai aputhak nelitum ke parlo ponpelo. Muthe give and take labangke ha Arunachal interstate border he. Arunachal pen adai, Meghalaya pen adai ta dak Guwahati Kahilipara pen ha Bangladesh, la Goalpara district an, laso aphansi kepudam pusi pu he. Ante choklo, Nagaland pen lason thaksi give and take lasonsi agreement do. Lasi lahelo la to choklo sita Karbi Anglong pen jitu Meghalaya jitu ahoi, laso abangke alanglitum sitame nangkechak dun nangkoklo. Lasi Karbi Anglong arat atum ilitum thurpak pen kachesong ajoine si sorkar sitame la anangdeng abangke non MOU chetokdet pen aphi sitame laso anangdeng abangke sorkar aphan itum pakroi unlo. La-an si ako kachesong aphan election vanglo, la-an si itum vote chepa-ong nangpo, vote epakpak sitame labangke Hemprek ajoine, Karbi Anglong athe MOU dodet pen ilitum Karbi Anglong alamthe abangke hadak parliament along lele dalo. Nangponpi abang ave dalo. Kedamtang Horen Bey akehai alangli ta hailo, hai pensi nonke amethang ticket ta chepangbusetlo. Athe MoS dolo 2011 aningkan MoS kepachun ni pachunche la-an ta cheklemkle. To kaprek alam ni Hemprek alam bandetlo. Ta amethang chetokvek a-MOU abangke kepachun ni abangke klem nangji pulo mati ningkan pho abangke. Other issues abang pudamte. Seta lahai hui a-failure ajoine apollo ne kopilo ne BJP nang ticket pipedet. Hello, semer abangke. Lasi nelitum choningrilo pini abangke very historic day, kadokave arat sitame laso abangke munthi parsik pensi labangke non ilitum rat thurpak pen. Hemprek ke nelitum leader atum van un-e, rat si chevanji. Lasi rat atum thurpak. Labangso jongsi vanthek muda aphrang son ako ateng ako mang putang tel lalo. Lasi non kevangji election abangke nelitum ASDC pen, nelitum akehai Jotson Bey, ex CEM lo, inut amethang aphan chejorje pin. Chejor nang pute joike mati. Lang kilian chepanglang thek ta choklo mati. Lasi mena ana leader timi tama karlalo chepanglang theklo dobomlo. Seta nelitum akehai Jotson Bey pen danglok nelitum kadokave atum mena atum arjap thip pensi ilitum rat aphan no autonomous state, no rest. Labangso Hemprek longle tik sangse pu labangso aphan sitame non anta laso angthun, kachesong angthun. Rat aphan kangthur pon angthun, longri rongpa kacherai pon angthun. Laso kachesong abangke Hemprek angthun pen danglok, kachesong angthun pen danglok nelitum keperengji aphan nang bor-ibomlo, lapen bor-ibom, lapen ako nelitum haivekji, unvekji. Lalo chesong.